Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? Asmar Learning for Rohingya channel student also, ar báiyain bekkún ken asó? Gom asó bóli acá gorí, alhamdulillah, añí gom así. Aijja añára saiyum de article. Article hoilé a, an, the. Mane e tinnó ki article. Toh indinor use gora, hoçé honnán mazé use goribo, keéngori use goribo, indin bekkín aijja e video ibár mazé cíki zaiyum. Aijja article or confusion dur ói zaibo. Mane añára article hoó de ennan cúndor gorí zani. Mane saite óile añára a, an, the, a, an, the hoó de ibá kiyólla estemal goré de, hoóñtte estemal goré de ennan saiyó né age. Any one thing. Any one thing hoilé ze honó ekkán sis. For example, mane, a banana is delicious. Añí endilla hoiyí, for example, a banana is delicious. Yíanor mani bekkún, mani banana bekkín delicious. All banana are delicious. Mani banana bekkín maza, endilla hoó de né. Toh añí zodi ki the diyóre estemal gorí de óile, a specific thing. A specific thing mane hás sis, zibá naki tuñí sinó, éiballa bóliyore estemal goriba. Hás sis, zibá naki tuñí zibáre hoór banana, éiba, ze sissánoré hoór tuñí direct dóriyore, ennán óilde ki a specific thing. For example, the banana is old, endilla hoiyí. Te banana hoilé zibá naki añár átor mazé asé íba. Zibá naki añí dóriyore hoór, éiba óilde ki a specific thing. The banana is old, añí sirif uggúa hoiyí de, íba, mane kelawa, kela íba yá. The banana is old, endilla hoiyí de sirif átot asé de íba. Añí endilla hoi no faijjum. A banana is old, endilla hoi no faijjum. Ennanor mani óilde kela bekkín old, endilla hoó de yáne. Kela bekkín furan hoó de yáne, furan hoilé endilla mozi giyói, ainné de deri ór, endilla hoó de yáne, furan ói giyói hoó de. Ennanor mani uçé kela bekkín giya mani bura óiye endilla hoór. Toi añí hoiyúm de sirif añár átor mazé zibá asé, specific zibáre hoóir, íballa hoiyúm de sirif ki, the banana is old. Yá buzí faijjó né? Yá baade first time. A, the, an ore añára foóila sátor first time olla yóre estemal gorí. Añára ze honó ekkán hotá foóila sátor mazé hoóir. For example, I watched a movie. Añí uggúa movie sailam. Enná óilde foóila sátor hotá yá. I watched a movie hoiyé de ennan. Yá baade second time. Second time or mazé añára the re estemal gorí. Zeéñtte niki añára movie íbare duibara zodi ki movie íbar hotá hoóir, yáto tin bar, sair bar, fañs bar, zetobar hoibá hoó, añára zetobar movie íbar nam dóri dóro, en time or mazé añára the re estemal gorí. Movie íba foóila time or mazé dóijje de óile, foóila ekbar, foóila time or mazé zodi ki movie íbar nam dóijje de óile, a, the, an ore estemal gorí. Example or mazé buzó. I watched a movie. Añí uggúa film sailam. The movie was fun. E movie íba uá moza accíl. Toi yala óde the estemal goijjé de movie íba yá. Ene yá second time or mazé duibara movie íbar nam dóijje de tolla ki, the movie was fun. Second time or mazé añára the re estemal goríyum. Yá baade one and only. The re añára sirif ekkán, sirif ek, mani only hoilé sirif, sirif ek holla estemal gorí, mane one hoilé one. For example, sun, beleria, bel hoó de ennan ek kada. Yá baade sun, sun hoó de ennan ek kada. Duniya, duniya hoó de ennan ek kada. Te tolla bóli en time or mazé añára ki one ibáre estemal gorí, en time or mazé añára the re estemal gorí. For example, the moon, the sun, the sky, ene asman ek kada no né? En time or mazé añára the re ekkán, sirif ekkán asé de duniyar mazé, en time or mazé añára ki re estemal gorí? The re estemal gorí. Mane, yá baade añára ennan sai. A lion is dangerous. A lion is dangerous mane uggúa, mane uggúa cíngo hoó de íba hótara. Toi uggúa cíngor mani óilde cíngo bekkín hótara. Mane cíngo bekkín hótara de ennan buzar. It's a dog. It's a dog. Íba uggúa kuñir. The dog is cute. Kuñir gúa ki cúndor, kuñir gúa cúndor. Toi yala enantún a re estemal goijjé, enantún the re estemal goijjé. Kiyólla buzí faijjó to? Foóila sátor mazé nam dóijje de tolla kuñir íballa a re estemal goijjé, kuñir íbar nam duibara zetót dórer, añára the re estemal gorír. Mane foóila onnanor mazé buzai fán. It's an ant. Toi enantú an estemal goijjé de kiyólla, cúruttún vowel asé de tolla bóli añára an ore estemal goijjí. It's an ant. The ant is small. Enantú an or agottún the re estemal goijjí. Kiyólla, ódde fiñára íbar nam duibara dóriyore añára hoóidde tolla, the ant is small. It's the moon. It's the moon hoilé, moon hoó de, bel, giya sun hoó de ennan ek kada de, etolla bóli añára the re estemal goijjí. The moon is round. Toi añára enán to moon ódede ek hata de, hétolla bóliyore der estemal goijjé, ar dubara de, éndanolla ódede ki der estemal goijjé. Añára a yó estemal gorí no faijjum, an ó estemal gorí no faijjum. Ne? Ebade añára next page sai. So, tarfore asé de enantún hodin a, an ar the re buzíballa hodin exercise sai. I see blank desk and blank chair. Te enantún añára ki diyum? Desk. Desk hoóde enán ekkán de hétolla a re diyum. Accá, hétolla enantún vowel, yá ar abas nelito bóli añára ki ditam? An ore ditam. Toi chair, hono enán desk noó, duibara nam no dóri hono, enán te chair foile añára desk hoi de. Toi hétolla hoóde enánor mazé ki diyum? Hoóde a re diyum. I see octopus. I see octopus. Octopus asé de, octopus ibá ki? Vowel. Hétolla añára an ore diyum. I see an octopus. It's pen. It's blank pen. Blank pen is red. Te enantún añára pen olla uggúa pen. Uggúa pen, hono pens no hoi, pens uggúa. Te hétolla añára ki diyum? A re diyum. It's a pen. Te pens or nam dubara dóri de hétolla bóli enantún ki diyum? The re diyum. The pen is red. Tarfore, she is blank girl. Blank girl is pretty. Te enantún añára girl hoóde ibá uggúa de hétolla bóli añára ki diyum? Enantún a re diyum. Tarfore girls ibár nam dubara, óde girls ibár durre dubara, dóriyore hotá dubara gánor mazé estemal óde hétolla bóli añára enantún ki diyum? The re diyum. The girl is pretty. I can see blank sky. Sky hoóde enán ekkán de hétolla bóli añára enantún ki diyum? The re diyum. Toi lesson ibá buzí faijjó bóli acá gorí. Toi endilla lesson zodi ki aró saité mone hoódde óile, channel ibáre subscribe gorí rakó. Endilla grammar zodi mozar video zodi aró saité mone hoódde óile eri. Tarfore video zodi ki cúndor laiggé de óile uggúa like goró. Toi ar uggúa video mazé dehá óibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.